Ntawm no kuv yuav coj peb mus xyuas cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntawm qaum Pham Theeb raws txoj kev mus rau pem hav rawm Pub Nyib. Qhov peb tab tom pom ntawm no yog txhais duab kiag pem lub zos Toj Leeb rov qab tuaj rau nram hauv nram Pham Theeb. Puag tim qhov dawb dawb uas kawg nkaus tid yog lub nroog Pham Theeb nyob rau tim ko. Ho cov zos nyob rau nram hauv hav dawb pis vog lub puav lub puav tsev ntawd yog cov kwv tij neej tsa uas Pub Thawj thiab Hmoob nyob ua ke. Lub tsev no yog cov kwv tij Hmoob hauv lub zos Toj Leeb li. Lawv ua tej lub tsev zoo ib yam li nej pom no, saud yog vov vuas, hauv yog xov xyoob. Lawv txiav cov xyoob iab daj coj los phua es muab ntaus ntxais xov zoo li nej pom ntawm no thiab. Cov kwv tij Hmoob ntawm no muaj tswv yim zoo kawg nkaus na. Rau peb ntsia muaj tswv yim zoo tshaj plaws li na. Lawv thiaj muab tau cov xyoob coj los ua tej lub tsev zoo ib yam li nej pom no na. Tej no kuj yog ib qho ua rau uas peb sawv daws tau xyaum thiab. Nej ho tsiv qhov twg los nyob no na pog? Tsiv Kaub Npaaj los? Los nyob tau tsawg xyoo na? 20 xyoo li thiab. Peb lam nte nte, lam tus yug tau ob tug me nyuam, ib tug tug tus 18 xyoo, 17 xyoo, 18 xyoo, peb lam nte nte lus. Muaj 20 xyoo lus. 20 xyoo li os. Qhov no pem hav rawm ze hav rawm Pub Nyib lawv nyuag. Pem no mas yog pem lub zos Qhov Dej Npau. Zos Qhov Dej Npau mas yog lub zos ntawd lawm. Txoj kev liab plig ploog rau ub rau no xwb tiag. Ntawm no yog cov Hmoob nyob lub zos Qhov Dej Npau. Ub, Hmoob coob li cas tab tom ua teb sab tid lawv nyuag lauj. Lawv tab tom nthua nroj teb pob kws. Ub, coob tas tas li. Yim leej ua teb nkaus lawv nyuag. Ho lawv lub zos Qhov Dej Npau no, sab pem no yog sab yuav mus los tom hav rawm, tid yog nraum mus nraum Pub Nyib. Xab Yoob nyob ces rov tim ko, tom no yuav mus tom Phom Looj na. Lawv lub zos no hu zos Qhov Dej Npau, ntau yim kuj muaj heev li lawm thiab. Tim no yog tim lub zos Hav Rawm, xav Pub Nyib. Ib co zos kuj nyob tau ploj tom roob tom no lawm. Tom no mus rau tom Muas Faj. Zej zog Hmoob nyob tau kho siab tas tas lawm. Ha, ntawm yawg laus Nyiaj Lauj. Yog, peb puas muaj hluas nkauj nyob tas lias muaj ib ntsis kom kuv pab hais rau kuv los nram ko. Koj na, koj puas tshuav hluas? Lam de ob nyuag lub xwb yawg laus. Hais cov txiv no, nyiam kawg thiab mas. Tsob txiv ncw ncw tag nrho yog. Peb tsis tau muaj. Lawv sab tid lawv muab hlawv tau kub hnyiab ces kub hnyiab tag huv. Qhov niag tuag, qhov niag tuag tsis muaj ib xyoo, qhov no hav nqeeb lawv hlawv teb hauv cia li ya no tuaj mas yuav luag kub tsev. Cov cia ya nrad tuaj. Dim nrad tuaj, tuag tag. Puas tsawb qhwv. Qhov ib ko mas nws tias tias ho tau tsis ib ne yom. Koj mus tshav kub kav tsis tuag. Tsob txiv no koj cog thaum noj tsiab as? Tsob no, tsob no cog puas tsaib no, tab sis sib kab sib noj noj nws tuag tag lawm ces nws ho rov qab txog rau lub caij hlav ces nws ho rov qab hlav nws ho puas tuaj. Tus Npawg Xyooj, Xyooj tus me nyuam hlob, yog Xyooj tus me nyuam hlob ne yom? Yog no yom. Phauj Nyiaj nyob zos Hav Rawm. Tsum thiaj paub, yawg laus thiaj paub, peb thiaj paub tias peb muaj ib tug phauj nyob puag pem no. Muaj ib tug me nyuam naj ntxim ntxim hlub.